Wo, hello, welcome back to another video. Tuni in film nom tah khat, Confidential Assignment kiti hi explain in bol kit tahute. A movie hung kipat pat chun North Korea gam Yeoksam kiti sum kisemna mun khat chu hung kivetsah in ahi. Hiche lai mun chu South Korea toh hin naicha bou ahitai. Hiche lai mun chu mun thupi tah ahi jeh chun North Korea sepai ho, Special Force ho bou chun hilai mun chu angah uvin, hoitah in avengtup uvin ahi. Hiche lah chun Chul Ryung kiti pa toh ajinu jong chu protection mission a chun ajao lhon e. Hiche pettah chun hilai factory chu attack ahung kibol e ti thu chu ahin hetauvin, amaho jong alunggim lheh jeng uve. Hiche phat chun amani jong aga lhailut jel lhon tan ahi. Hiche laiya lamkaipa commander pa chu Cha Ki Sung ahi. Ama chun announce ahin bol in ahi. Hitichun factory sunga chun North Korea sepai ho toh South Korea sepai ho chu ahung kikapto tauvin, chule South Korea sepai ho chun alonvuh tauvin ahi. Hitia South Korea sepai ho hin puilutna kithopi chu koima dang ahipon, Commander Cha Ki Sung kiti pa chu ahitan ahi. Chule Chul Ryung jinu jong chu aman uvin ahi. Hijeh chun Chul Ryung chu adacham louvin surrender akibol tai. Hitichun sepai sese, akisurrender sese jong chu ban neichan athat uvin, chule Chul Ryung jinu jong chu athapeh uvin, ahinlah vangphatpi in Chul Ryung vang chu asohchan ahi. Ipi ipi hile thusim aban ichal masangin khatvei advertise ana veu hite. Alhangpi a mi jousen sports ingaisang soh kei uvin, ahin sports iti vangin ache behseh lou ahilou ahile koiman ahet behseh lou ho hilou. Ahin mi jousen ahet chule asei jing. Chule mi jousen aninga lal jing hiche tournament chu akipat kon ahitai. Hiche tournament chu IPL 2023 ahi. Hiche tournament kipat kon ahitah jeh chun loite ho nangho dingin thil khat kanei e. Loite ho, nangho dingin mun nom pen, nalunglutna bangtah a, na favorite team ho nacherap theina dingin kahin gongin ahi. Chule nang dinga a fixture chule schedule ho, match jouse bailamtah a namu thei chule navet nom penpen match le team ho jong lamchang tah a nakilhen thei ahi. Na team a dinga pan nasatah a nalah a trophy nadappi nom am? Link kipeh a hin lut inlang, najotna ding chu ana jon pan tan. Chukit le hiche IPL nga toh koma chu hiche muna hi sports adang dang tampi aumin na boring lou ding ahi. Hiche cricket a chun odd sang penpen le payout gang penpen bou chun nangah jing e. Hijeh chun sopite ho, description a hin a link kakoi in, register nakibol thei ahi. Register nakibol chai tengle nangma changval a dinga bonus mu thei. World Sports a dinga chule interest lenjo le profit tamjo namu thei ahi. Na team deilhen pen chu betting nabol a sum tamtah namu thei ahi. Hitichun ajingin North Korean military headquarter a chun General Won Hun Sul kitipa lamkaina chun meeting anei tauvin ahi. Cha Ki Sung kitipa chun hiche abol jou jou chun South Korea a ajam tai ti thu chu asei tauvin ahi. Hitichun a scene hung kikhelin South Korea gam a chun Kong Jin Tai kitipa police officer pa chun drug dealer khat hi adel lele jengin ahi. Hitia midalpa amatna avoh laitah chun achanu chun phone ahin bolin achanu chun latest iPhone neichohpeh ding tin ahin seiyin ahi. Hitia kihouna lama chun khatpa jong chu ajamdoh paipai tai. Hiche jou jou chun Lieutenant Pyo kitipa chun Kong chu akouvin ipi dinga hichepa chu namat jou lou ham tin aphoh in ahi. Alangkhat a North Korea a chun Chul Ryung chu aman uvin asugenthei lheh jeng uve. Ajeh chu ama jong hi hitia mi phalou dinga chu aginmo ahi. Hijeh chun thudoh ho anei uvin ahinlah, mipha ahi dan le akitah dan chu ahin hetdoh phat chun General pa chun, tunia pat a hi nang nakigot ding, ajampa Cha Ki Yung kitipa hi nagamatdoh ding, chule ama koma chu bank note jong um ahi, chu nagalah ding tin assignment apeh tan ahi. Hitichun North Korean government in mi phatpi hi alhengdoh uvin, amaho chu South Korea a che ding, chule thil ana guh u chu agalelah dingin mission apeuvin ahi. Alangkhat a police officer pa Jin Tai kitipa jong chu a imutna kon chun achanu in ahung thoukhangin, achanu chun iPhone athum thum jengin ahi. Ajinu jong chun Lieutenant Pyo toh chun akimuto ding tin adada in ajipa chu athoudoh in ahi. Hitichun Pyo kitipa chun Jin Tai chu lekha khat apen, North Korea a pat a hi ama hi diplomatic cooperation a hung ding ahi, nangin nakithopi ding ahi tin assignment chu apetan ahi. Hitichun South Korean National Intelligence Service ho jong chun akithopi uvin, hitia gamlhun dalha thil phalou bol chu matdoh dingin ahol pan tauvin ahi. Hitichun Jin Tai toh chun Chul Ryung chu ahung kimuto lhon tan ahi. Hitichun nikhat hi Ki Sung noiya natong ho, Park Min Ho kitipa chu ahin kimupi lhonin, chuphat chun amani jong mat ding atile khatpa chu ajamin ahi. Chuin Min Ho kitipa chu Cha Ki Sung koma chun agachen, mi jouse chu report agabolin, North Korea sepai ho, North Korea government toh South Korea government kichutoh ahitai. Nang hin kichih theilou ahile nahin mat diu ahi tin aseitan ahi. Hiche jan chun pasalpa jong Jin Tai te in a chun ageh dingin agache tan ahile khat te chun hoitah in ana welcome uvin, chule Jin Tai jinu anaonu Min Yung kitinu jong chun pasalpa chu ahin deichan ahi. Ajing in deulou tah in Ki Sung jong chu South Korean mafia ho toh chun deulou tah in business dealing abol bol nalai uvin ahi. Alangkhat a Jin Tae te jong chun ana nekhom uvin chule pasalpa hi North Korea ho ahi ti jong chu ahin hedoh tauve. Hitichun pasalpa toh Jin Tae in jong ana mat khel pau chu tracking abol lhon tan ahile, hichepa chu South Korea drug kisemna mun khat a chun alut in amu lhon tan ahi. Hitichun amani jong chun adel lut jel jing lhonin ahinla, Min Ho kitipa chu ajam mang kit in ahi. Hitichun mi phalou ho toh chun ahung kidel lhonin, Chul Ryung kitipa chun ban neichan abon tauvin ahin voi in ahin that soh kei in ahi. Inchung langa pat chun pasalpa chun Min Ho toh Ki Sung kimuto chu amu tan ahi. Chuphat chun ama jong adel jel in aloipa chu adalhai. Min Ho chun Ki Sung koma chun, hitia na katoh hi kangah ding tai tin asei tan ahile, khatpa chu alunghang in meipum ahin kilah doh in Min Ho chu akaplih paipai tan ahi. Chupet tah chun pasalpa chun ahung kimuto lhonin, amani jong ahung kijonto lhonin, ahung kidel lhon tan ahile, vangsetpi chun pasalpa chu anop jep in, Ki Sung chun pasalpa chu avoi in adalhai in ajam mang paipai kit tai. Jin Tae jong chu mi toh kidelna chun akisukhan ahi. Hitichun kisukha pumpum in inlang chu ahin jon lhonin ahinla, akisukha chu ajichate, anaote ho ahetsah nom pon ahi. Hitichun Jin Tae te toh a-inkote jong chu ajing in an ahin khom kit tauvin ahile, Jin Tae chun message khat ahin mun ahi. Hichea kisei chu ahi ahile, North Korea a pat a hung ho chun, Cha Ki Sung kitipa hi mat ding tiu ahipoi e. Athil gu u, counterfeit band kiti khat chu ladoh ding tiu ahi. Hiche bou a chu hung u ahi tin ahin sei tan ahi. Chul Ryung chun Jin Tae koma, kei hi hiche seh seh dinga chu hung kipoi e, phula dinga hung kahi. Cha Ki Sung kitipa hin kajinu jong atha ahi. Hijeh chun ama katha toh kakile lou ding tin asei tan ahi. Chuphat chun Jin Tae in jong ahin kile thopi nom tai. Hitichun Ki Sung kiselna khat villa khat chun agache lhon tan ahi. Hitichun asung langa chun Cha Ki Sung chu South Korean mafia khat toh chun hiche counterfeit money printer chungchang thu chu business meeting ana nei tauvin ahi. Hitia kihomo jel phat na chun Cha Ki Sung kitipa chun amiho chu order bol in mafia sese chu aban tha gam tauvin ahi. Hitia kikapto laitah u chun Chul Ryung kitipa chu inchunga konin khauvin ahung kivol lhan ahung kichom lut in ban neichan aman jong akoi koi ahin ahin ban tha gam tan Cha Ki Sung chu ahin del lele jeng tai. Cha Ki Sung kitipa jong chu gari a chun ahung jamdoh in leilanga chun ahung jamdoh in ahinla pasalpa chun anung chu adel peh kit in ana in agari chu akapse in adel phat in ahi. Chul Ryung kitipa chun pistol aladoh in, Cha Ki Sung kitipa atha got lai pettah chun, Jin Tae chun a pistol chu ahung dom sangin, hiche hi nang handle ding ahipoi tin ahung sondoh in ahi. Ahinla hiche kah chun, Cha Ki Sung kitipa jong chu lei chun akichom lhan ajam mang paipai tai. Chuin Jin Tae chun suitcase a kon chun hiche counterfeit money band chu aladoh in, hiche kile choi in lang, na counter a kile tan, hiche nachoi lhung angai e tin apen, hitichun akikhen lhon tan ahi. Hitichun Chul Ryung kitipa chun lolhing selin hiche counterfeit money band note chu alamkaipa khut a chun agapelut tan ahi. Chuin Chul Ryung kitipa chu promotion jong apeuvin chule 12 Special Force a chun ale lalut kit tauvin ahi. Alangkhat a Jin Tae jong inlang chu akile tan ahile, hitia gari atol lai pettah chun Cha Ki Sung kitipa jong chun ahin call tan ahi. Iham tia hiche counterfeit money band chu gangchel a nahin thah lou ahile, naji nachate hi kei khut a um tai, aboncha katha soh kei ding ahi tin asei tan ahi. Chuphat chun Jin Tae in jong pasalpa chu aphone in, thu umchan dan abonchan asei tan ahi. Alangkhat a pasalpa in jong a general pa koma chun asei in ataovin lungset tah in langa chun eile sol kit tan. Ei kithopi a Jin Tae te family hi aboi tauve. Iham tia kei kache louva, hiche counterfeit money band hi kachoi louva ahile, thi diu ahitai. Hijeh chun kaga huhdoh nom e tin permission akithum tan ahi. General pan jong ahin gel thei vang lah in, chuphat chun hiche counterfeit band chu ahin lepi kit in, aga huhdoh dingin ahin lesol tai. Hitichun Jin Tae jong chu gangchel in port na lang chun ache tan ahile, achung langa chun ajichate chu bomb toh chun akihen thauvin ahi. Chul Ryung chun inchung a kon chun sniper in mi phalou chu ban neichan aban kap isoh kei in, chule Cha Ki Sung toh chun akihouvin, akeh khat chu nakom uva um tai. Hiche akeh khat hi nadei uva ahile, a inkouvin lhadoh nang solmang tan, kin kahung pe ding ahi tin akihou lhon tan ahi. Hitia asei phat chun, Cha Ki Sung te amiho chun, Jin Tae te family chu aga lhadoh uvin, alesol tauvin ahi. Jin Tae te family jong gari chun ache tauvin, ahinla mun khat aphah phah hin, Chul Ryung hi kaga huhdoh kit ding tin ahung kile paipai kit in ahi. Alangkhat a pasalpa jong suitcase a chun hiche counterfeit money band chu achoi in, aga thah in, hitichun ahung kikapto kit tauvin ahi. Abon a chun alepi deh poi, ama jong apanna thei chan in ahung pang in, ban neicha in mi phalou chu ahin kikappi tai. Hitichun ajo jona in akisukha gam tauvin, Cha Ki Sung toh Chul Ryung seh seh bou chu asohcha tan ahi. Hitichun Cha Ki Sung toh Chul Ryung chu ahung kidel lhon in, chule hiche kah chun Jin Tae kitipa chun ahung kithopi tan ahi. Ajo jona in Chul Ring chun pistol ahin ladoh in chaki sung chu akaplih tai. Hitichun amani sese chu asohcha lhon tan, abana boina um be nalou dinga chun Jin Tai kitipa chun suitcase a hiche counterfeit money band ho chu abonchan twi lah chun apailha soh kei tan ahi. Chul Ring jong athil choi chu ahin le choi lut lou vang chun a general pa chun angaidam in chule apachat lheh jengin hangsan asa lheh jengin ahi. Chomkhat jouvin Jin Tai in jong promotion ahin mu in, Chul Ring toh jong chun ahung kimuto kit lhonin, hitichun a film ahung kichai paipai tan ahi. Vo, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin nadamsel cheh tauvin.